Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. 42 йылдың 20 февралында алындым. Үҙебеҙҙең районда Краснословда 219 дивизия формировать ителде. Мин шул дивизияға тура килдем. Ул командиры майор Солопов, штаб начальнигы капитан Баранов ине. Беренсе һәм икенсе май көндәрендә эшелоннарға төялеп, вагондарға төялеп һуғышҡа киттек. 17 июнь, июнь тирәһендә Ҙур йылғаһы буйына барып еттек. Дә 54 километр оҙонлоғонда оборонаға урынлаштыҡ. Мин полк эргәһендәге штаб эргәһендәге разведка взводының разведчигы булып хеҙмәт иттем. Взводта 47 кеше инек. Разведкаға йөрөй торғас, үлеп ҡала торғас, ранен булып, сафтан сыға торғас, бер ваҡыт туғыҙ ғына кеше тороп ҡалдыҡ. Әҙ генә ҡалғас, беҙҙе ҡалған шул туғыҙ разведчикты автоматчиктарына ҡуштылар. Аҙаҡ автоматчик булып хеҙмәт иттем. 43 йылдың 14 ғинварында дошмандың оборонаһын емереп, артабан дошман яулаған ауылдарыбыҙҙы һәм ҡалаларыбыҙҙы азат итеүҙә лә ҡатнаштым. 13 ғинварҙа төнө буйы дошмандың заграждениеларын барып разминировать миналарын саперҙар менән бергә миналарын алып теге провожный заграждение ҡырҡып наступать иткән һалдаттарға юл әҙерләнек. Шунан артподготовка башланды. Был ярты сәғәт ваҡыт алды. Унан артабан улар арла ата башланылар һәм беҙҙекеләр күтәрелеп һөжүмгә күстеләр. Ана шул ваҡытта беҙҙең ауылдан булған, беҙҙең райондан булған байтаҡ кешеләр һәләк булдылар. Улар көслө ут асалар. Шуға күрә бер нисә һалдатты, нигеҙҙә ике кешене беҙҙе кукуруз араһынан урап, дошмандың ар яғына сығырға приказ булды. Шунан ул иптәш менән китеп барабыҙ. Кукуруз араһында бер әүен бар. Әүен эсенә кереп йәшендек, немецтар күреп ҡалды. Шунан уларға беҙгә шул кәрәк ине. Уларға күренеп ҡалырға кәрәк ине. Керҙек тә сыҡтыҡ, артабан шыуышып, кукуруз араһынан ҡарҙан киттек арыраҡ. Бер 30 метр ҙа китмәнек. Огнемет менән теге әүенде яндырҙылар. Шунан улар уйланы, уларҙы беҙ үлтерҙек тип. Беҙ үлмәнек, артабан теге шыу-шыу барып, шул немецтарҙың оборонан артына сыҡтыҡ. Шым ғына барып, тәүҙә граната ташланыҡ, улар траншеяға теҙелеп атҡандар, автоматтарҙан аталар беҙҙекеләргә. Шунан ике граната бер сама шартланы, артабан теге автоматтан беҙ уларҙы ҡырып алдыҡ. Бына шунда немецтар миңә күп үтергә тура килде. Бына шундай хәлдәр ҙә була. Сөслөк кәрәк. Һуғышта кем сөс, ул иҫән ҡала. Кем дошманды үлтерә, иҫән ҡала. Кем өлгөрмәй, дошман уның үҙен үлтерә. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.